Ou ta fille qui s'en va au royaume des vers? Une farce! Invente! Une farce profonde et brève. La dernière dont je me sens capable. Nous la jouerons à deux, sire. En mon pays, au temps du carême, on choisit un innocent. On lui remet un sceptre, une couronne. Et de cet innocent, on fait un roi qu'on fête et mène à son trône illusoire. Tous les honneurs lui sont rendus. La racaille défile. Oh, intrigue. Flatte. Acclame. Le roi boit. Et il se gorge de vin et de gloriole. Et quand il est bien infatué de son destin, on lui reprend son sceptre, on jette à bas sa couronne pour en faire un homme comme devant. Ainsi que je viens de faire. Comprenez-vous? Vous n'êtes plus qu'un homme. Et combien laid. Moi, comme vous, j'ai retrouvé ma condition d'homme. Et ma laideur vaut la vôtre. Saisissez-vous bien, au moins, le jeu que je propose? Il y a longtemps que je le prépare. Vous plaira-t-il? Vous allez rire de ce rire flamenco que vous aimez. Et moi, je vous regarderai rire. Incomparablement comme Henri dans vos cœurs. Réussi la farce. La bonne farce. Laisse-moi rire mon sou. Que tu jouais bien. Ma surprise est grande. Que tu simulais bien la haine. Je n'avais jamais remarqué tes mains. Étonnantes tes mains. Quand tu seras tout à fait stupide, je te ferai bourreau. Je ne t'ai pas étranglé entre-temps. Ami, son jeu de vilain. Sire, le bourreau. Pas encore, pas encore. Combien ta farce était équivoque. Et que j'aime l'équivoque. Je n'étais pas très aise, mais tu m'as étonné tout de même. Enfin, j'ai ri. Et d'un rire qui venait du fond des entrailles. À ma bonne humeur au nez. Les lieux n'inspirent guère. Évidemment, tu n'étais pas dans tes bons jours. Et tu n'as pas su tirer parti de ta farce. Ou bien, il fallait m'étrangler. Tu n'as pas été l'homme que je croyais. Bien, il fallait poursuivre le jeu, et tu n'as pas été l'artiste que je croyais.
Je comprends l'art des comédiens et des bouffons, moi. Toute ma tendresse. Je possède une âme de bouffon, ce soir surtout. Et si nous jouions? C'est facile, puisque nous voici devenus deux hommes. Pour être autre chose, il suffirait de quelques accessoires. Deux hommes. Y penses-tu? Moi, d'un roi, toi, d'un monstre. Nous voici devenus deux hommes. Ah, je m'en sens follement réjoui. Oh, mais toi, Gargouille, ton visage exprime le souci, l'angoisse, le désespoir. Tout ce qui devrait paraître sur le mien et qui n'y paraîtra pas, malgré mes efforts. Et ta laideur, elle est royale. Vraiment royale. Dès lors, jouons. Posture. En comédie. Oh. Quel roi. Oh, mais quel roi. Pour les autres, on a fait. La farce continue. Grimpe jusque ton trône, Goricornet! Sire. Sire, je veux, par mes ébats, dissiper vos pensées dolentes. La reine se meurt. En bouffon et dévoué, je varierai sur ce thème. La reine, oh, l'infortuné, oh, moi, je m'en moque. Oh, ce n'est pas ma fonction que de me chagriner. La reine est morte. On en trouvera une autre. Oh, laissez-moi rire. Mon plaisir est immense. Ne suis-je pas né bouffon, sire? Ah, je suis de nature grimacier, perfide, dissimulé, semblable en cela aux femmes. Et la reine, cette femme, mit le temps d'un regard pour mesurer mon inanité et me vouer au plus absolu mépris. La reine a jugé, est mon âme et mon corps, a vu que j'étais un bouffon sous mes habits magnifiques. Je me fusse comporté en roi, qu'elle ne s'y serait laissée prendre. Croyez bien, sire, que j'ai tout fait pour la séduire les plus gracieuses singeries. En vain, je me prodiguais. Mais un bouffon raconte-t-il jamais sa vie? Il danse. Il danse, il danse, il danse. Je danse à la mort. Je danse ma libération. Je danse les funèbres. Oh, la chute au néant de cette poupée de cire emplie d'aromates. Vite, qu'on la descende dans les caves sépulcrales sous une averse d'eau bénite.
Je ne crains pas son spectre. Ne vous étonnez pas si je danse. Je danse comme un veuf, comme un bouc de sabbat, comme un satyre ancien. Sire, mon soliloque vous plaît-il? Sire! Blasphémateur, celle qui meurt, elle est belle, pure et sainte. Elle meurt à cause du silence et des ténèbres de ce palais, où les murs ont des yeux, où les salles des fêtes recèlent des trappes et des instruments de supplice. Elle meurt de vivre parmi des êtres sinistres, loin du soleil, séquestrée, étrangère. Elle meurt, reine sans peuple, et d'un royaume où goûte le sang, où règnent les espions et les inquisiteurs. Je vous le dis, la mort est une bienfaitrice dont j'ai souhaité la venue, comme vous l'avez souhaité. Elle s'en est arrivée très vite, car elle ne rôde jamais loin de ces lieux qu'elle se partage avec la folie. Sire, est-ce prudent de parler si librement? Il n'y a que le roi qui puisse énoncer de si francs propos sans qu'une poire d'angoisse les vienne étouffer. Tais-toi, bouffon. Tu es un salisseur, épris d'ordures, amoureux de nains et d'histrions, dont les mornes délectations vont du fumet de la chair qui brûle au bavardage des perroquets. Tes péchés font pâlir le théologien, et si Dieu ne te saisit pas à la gorge, c'est qu'il te réserve la fin d'Hérode. Ou pire. Sire, ne m'accablez pas. Mon métier n'est pas très noble. Mon métier est de blesser. Puis-je savoir, moi, qui suis en marge de l'humanité, ce que peut être l'amour, la douleur des autres? Sans doute ai-je bien souffert aussi de ce mépris. Oh, de ce mépris, comme des aiguilles. Je sais que vous avez été le seul à la comprendre. C'est incomprise. Et pour vous, elle avait de ces regards. Ah non pas ces regards glacés qui me laissaient grelottant de honte, mais de ces longs et humides regards de chienne reconnaissante.
Cette reine, je sais que, malgré la conspiration des murailles, des verrous et des laquais, vous avez accédé à son âme. Vous avez possédé son corps. Ce trône trop haut donne le vertige. Oui, ce furent des amours étranges. C'est par un soir d'orage, plein de mouches et d'odeurs fades, que vous avez rampé le long du couloir. Moi, le bouffon, je rampais à votre suite. Et j'ai connu l'atroce volupté d'être témoin de la vôtre. Je me suis silencieusement tendu sur l'étal. Sire, les rois de ce pays n'aiment pas. Ils règnent. Les rois de ce pays règnent dans l'universelle détestation. Tant de bonheur, appelé la vindicte du bouffon. Sire, vous m'écoutez? La reine étoile. Abeille. Musique. La reine, comme dans les vieux romans, elle meurt de cet amour. Elle meurt à cause de ce monstrueux, de cet inconcevable amour. Le savait-elle? En respirant l'air de sa chambre, en mangeant ses fruits préférés. La reine meurt comme meurent les grands de ce pays. Elle meurt empoisonnée. L'amour n'entre pas dans ce palais. Il est défendu d'aimer dans ce palais. La farce. Bouffon, dois-je éclater de rire ou proféras-tu la vérité? Sur ma damnation. Mais dis-moi, qui de nous deux m'a du génie? Vous êtes grand acteur. Oh, grand acteur sommes-nous. Assez. La farce est finie. Reprenons notre identité. Ma couronne, je suis le roi. Ma couronne. Je suis le roi. Je suis le roi puisque j'avais l'amour d'une reine. Gardez l'amour. Rendez la couronne. La reine est morte.
Dieu l'accueille. Que le diable l'emporte! Ah. Uros! Après la farce, la tragédie. Laissez-moi l'absoudre. Les sacrements sont-ils faits pour les bouffons? Allons à notre devoir. Hé, bourreau, mon bouffon. Mon pauvre bouffon. Lorraine, ça se trouve être un bouffon. Oui, j'ai du chagrin. Du chagrin. Alors,